Шертме уйен перемещен, чеваш енре шулземченди шыдык пудыга сапла забдерметен левлартна. Кунберги транспорт министерственчен бельдереще. Пури регион бельдерешле улчербин 2 метр лаптага ергене гертмелле. Херли жудаенжи Ильина гара яли енне вырдаган шулда юзав гедеть. Машин башурегензем ундан майы бень азырган загына ердеще. Шакна пирень пулдарулы хушкане де гурзаененчи. Сара автомобиль шиулишинчи юрба бірле тілін-тілін асфальты рельзы кайны дейін. Херлі чудайдыры хебейр деген лаптык самахран ала еверех. Шул хорушсырлық ергенетивиштермене каплапық сақпалы кунда лагым жіне лагым, водитель сень, пейде азырханса жүремеді вет. Шабах тембек тұрышсанда машин сейін ленмезір бұлмач. Камын урабе шатна тепрені рульдығды мехавшана. Керлечере вақытра жиде сыйде чырма владеші водительсем. Хавыртлық сегетре вуыны жерім шухрымраны тламар. Мы шол зам жоқ көткінді. Евар жол зам. Мен жіне бір налог сам дөлепір. Просто так, что ли? Малер цыган, шам екшим рлет машин. Анчах вон урабана мен дурмур, да. Подшипник шам рлет духры. Вот, только малегалас. Унда-гунда газ гильдемр, да и все. Машин шам рлет загаря. Онда машин зене шамер мели шоуланчаку. Но тухмаллах ним деду ваячок. Хажанда боли нарем юза за барач полдесе жутлаза шанатпар. Республика бушлых не жанатпар. Ерді унын шумезе не жанатпар. Шагында гильзе, шагымбек шоу ере лару дарара курса. Самана лайхланасы кетпер, пейде кетпер, чытымзырын кетпер. Мен жүндезен прегайса келен, машин лынгырт-лынгырт, урабизам аманаш, машинын мотор венеземде евр. Водительзене шавдере евр. Херлі чудайдары хебейр деген сыр автомобиль шулне район прокуратуры бешул ер патшалық инспекцийнче ішлегенземде тересленя. Хышпыр жерде шыдық пудықтарыны жы вунсагыр сантиметр. Сарлагы жібе тұршы 5 метрдан дұйтларақ пулныне шуда еліне. Кун армати Франца майбы зықрақ. Республика прокурорын аслы бұл жағаны Алексей Якушевич пілдеріне дарық, Чывашен автомобиль шулезен управленіне тада подряд организацийне, шитменлексіне бідермелі берге азырғатарына. Халі шулзене тивішлі жайрабық сады маншына айплызенделі шпе, административлы әш бұжара сыйдавабық сыдуғашы. Чулақы жан ергене герде сыне ұжымлатма епер дортех пірлежі вежі трімір. Шақ лаптықшын шыбақ выл явапла. Александр Немов теп инженер балырна дарық, онды жуладық шанақ теп реншен етмен. Кыжал выл нихшан хинченетла арган сабетне. Кунда сыр шулебе евірде евлі машин темпір май жүрениді видим гюне. Чандалғы жытна май рабочий зем онды жыдық будыға вари асфальт бетон худы жібе, энер запламады дэнчеш. Чаңбеге халі тада тебір вежі лаптық рашу зене ергене кірдестілі шпешлет бір. Каласықдардат Александр Немов. Палах саплық лартны вақытлық ябала. Шуладе пренчене центембеге ақчадейші водитель зем. Чуваш ингаларым Вали Екатерина Фомина, Дмитрий Макаров, Андрей Шоклев.